Kono ua le soni te maulaua tuia me he tohi ngā we vai ona fulu ves whawha ki e whāwalu. Ngā we vai ona fulu ves whawha ki e whāwalu. Ai au pehe ona whakalea. Lola tonga e kei lea aki e pita ngahi mea ko ia, na e hifa mai ai lau maali e maa oni oni ki a teki nau toru ko toa pe, na e whanongo ki e whakamatalao. Pea ko ki ngā toru ai whahinga kapu nai tui, aia ko Naomi mo pita, nā nau whakatumutumu, koe uhi, koe huai ki e seni tai le whoki, ai mea ofa koe lau maali maoni oni. He nā nau whanongo ki a teki nau tolu, o kuna o lea aki ai ngahi lea ke he, mo whakahiki ai rotua. Toki lea nge a pita, koe haa e ka kunga ke tā awhi ai vai. Ke awa nā nau papitaiso ai ki nau tolu, ka kua nā wau ai nā malie maani oni o tā tātou pētā mo ki tātou. Pea ne whekau ke papitaiso ki nā tolu i hawha o e ki. Pea nā kore ki a te ia ke nofu si hifu mo ki nā tolu. Amen.